Tá idir nualach ag nílanis go glasfar tradiisiúnta. Blasna ó náis a gur leis an cairéad éireannach. Agus sin a bháin cairéad an son dentagan, chun an Friochtóg a chur le chéile há plúr sicphiseánach an sagan, agus an sa há púdar bácála agan, há púdar oinniúin an sagan, há an salan dubh an sagan, há an cainninne an sagan, há carbhais an sagan, agus há rud annas síolta ar fad an sagan, há síolta calaindí an sagan. So, is sin ar fascaisteachán. Agus son breanis go churisteachán. Measc míad ar seo ar fad le chéile. Agus cíntiún clí ar fad a hagann sé sin le chéile. Nuair há son ar fad measca agan, ar fad a chaibhisteach I damhta an cairéad an son. An bolla íbhín a hagann ón na spíosaí agus an salan dubh is rudaí mar son leis an rud is rud íbhín ar fad a sethe. Agus níos an rud déir nach churaí isteachán so, Craiceann líomóide. Brisin sé sin suas na blasan ar fad a thá stíg agat, agus túrann sé 7 de fiúla mar thá sé úr. So, é sin a chur le héamh níos agus tas nómíad leis na cainninne. Ní hasíonach go meach siad an na hanaí ar fad, mar hasíonach go meach gráim anna beagúnta a deire hir. Cuirmíad isteach brean beagíle, as cuirmíad isteach an téas curí madras, cuirmíad isteach an duilleog glabhrais. Beálim an bolla íbhín a hagann ón téas curí nóair chun tú isteach é tagann na spíosaí ar fad amach. Caoinead gcónaí gur na cainninne is clán na hinúin a hagann siad uig, agus ná han tú déanana bhéon choirí de an ná toslíonn tú le hinúin. So, á son denta, so cuirmíad isteach an stoc. Agus fágam íon son feic tamala cuirmíad clúdachair ach cmead a thuúlar mar ní heasú an gcuach siad róbhag ar fad. So anois, raimíad roiig go dtí na cairéadaí, cuirmíad breanna íle isteach sa bhreachtáin. Nuair tháinig tú fiochann ar an bhreachtáin, ní chéad rud a gcónaí sé just chuir isteach búdaí beag. As cíú héanige, má sé róbáil a teach suas fágar feic tamil beag eile. Tá sunta a gcóin denis, ní hasíonas rudaí rómhór bheith agat, hasíonas go meach spás eatra, agus nuair tha siad a sic sa bhreachtáin leis, ná téir a glátóibh, tá an gruthaigh taobh a bháin go meis sé denta i gceart, agus sun fanna siad le chéile, ach má bhagann tú róluaiad, brise siad suas agus ní é sin cad a há tastáilbeit. Agus anois haimíad chun cúcamar pickilte I dhéanamh. Téann an saoiste rud anna dheas ar fad le Curaí. Nuair tha sé sin gar suas a gan anois, bé míad a gur isteach sú le líomóide, agus bé míad a gur isteach gráin na salan na hánta. Nuair haimíad cainn fé rud ag an pickilte, haimíad cainn fé rud ag an bhfuil aigéad agus salan meascaí isteachán. So, é sin a bhágan le héamh agus bóga sé sais go nádúrach an sonna le héamh. As anois haimíad tacaí ar neisliúasá, chun iad a chasa timpeall, íon si bhain da íbhín há tacaí ar anois, bága míad mar sonna é féig, timpeall is gáin ómant eile. As fiochann isteach sa churaí a ríist an so, hífadíireach go bhfuil sé seo ar fad bocaithe, há an uachtar cócó an sagan. So, I chiad eile bheith míad a chur isteach anois, seo an seatnaí mangón a glasa an sagan, chun sé sin sais blas milliste ach garan sé tí chud an uachtar leis. Chám chun búda prótein chur isteach an leis na píis na glasla. Agus ní lánach rud a bháin eile níos le chur isteach an chun an míosar fad a thuirt le chéile. Há an iogurt gréagach an sagan. So há sais rud ag an gurt curtaisteach ann, há rud ag an millis curtaisteach ann, há rud ag an sebir curtaisteach ann, a son hanna spíosaí istigh ann. So fioch míad a ríist ar asá, há sé a fiochan anna dheas ar fad. Tá sé just iad a chur ar búrpapéir nó tuála téin rud ag mar son a thóga an íle, mar níl an tíle tá stáilbeit. Agus anois ar fad a chur amach ar an Pláta.
chuig an tuisce ar fad amach chuig, so ri mis úsáide tú é. Sé sin béle íbin choirí cócó le cainninne agus píseanna agus Friochtóg Chairéid, rud éigean íbin ar fad.